Anhte na ginja nga ai Karai a mungga hpe, anhte a sara, Madu Ja Balang hte hpe shai na jaw ye. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Ndai zawn ai ahkying aten lu la ai hte ahkying aten jaw ya ai hpung kawmti myit su ni hte hpung masha yawng hpe mung grai chyeju dum ai law. Ngai ya chyeju dum ai ngu gaw ya, ndai hku rai nga ya, htaw, hkungga de, ngai hpung hpe woi shaloi gaw, pat ni hta kalang dang sha mungga lajang ra hku de, rai timung, ndai kaw gaw, n law htum mali manga lajang ra hku de i, dai majaw, ngai ma, grai loi mi grau chye wa zawn ting nga ai. Karai Kasang hte mung grau ni wa zawn ting nga hkra rai nna, lu lajang la hku rai sai i. Rai yang e, ngai dai ni nyet nanhte mu sai hte maren, dai ni na ga hpaw hkru na gaw, mai kaja ai hte, n kaja ai hte tang kau ga, ngu ai ga hpaw hpe la hku re ai, rai timung, nang gaw ga da chyawm gaw, ngai loi mi shut mat ai, kaja mai n lawm mat nga. Ngai tsun ai mung, dai hku sha jaw ai re i, dai majaw, ngai shut ai she re i, dai majaw, tawngban ai hku re, mai kaja ai hte n kaja ai hpe tang kau ga, ngu nna kata da hku re i. Ya, dai ni, anhte shani shagu na asak hkrun lam hta, shani shagu na asak hkrun lam hta hkrum ai masha shagu gaw, masha shagu hte nan anhte jaw hkra, grai nan hku hkau hkra, hku hkau ai hku na yawng hte jaw hkra rap ra hkra, kanawn mazum ra nga hkra ai re. Dai she Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Dai wa hpe gaw tsawra ai, dai wa hpe gaw n tsawra ai, dai wa gaw ngu na, sinche jaw na lam hpa n nga, yawng hpe rap shara, tsawra myit majing hte anhte kanawn mazum ra nga hkra ai re. Kaga wa anhte hpe, anhte a ntsa, gara hku mi galaw galaw, kaja ai hku mi galaw law, n kaja ai hku mi galaw law, anhte gaw kaja ai hku shi hte jaw hkra, htak htuk hkra, anhte hkyen lajang ra nga ai le. Ndai wa hte ngai kanawn mazum ai shaloi, gara ra nga ai ngu hpe, shi a ra rawng gawng kya ai lam, shi hpa byin ai lam hpe n yu ai sha, anhte a shaning sharai ra taw hpe she, anhte shaning sharai nna, shaning sharai lu na, anhte hkyen lajang ra ga re. Dai hku masha shada jaw hkra, chye kanawn mazum ai wa hpe, Karai Kasang gaw shagrau shatsaw na lam, ga da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw ngai ndai kaw myu mali hku na lata da ai. Nambat langai gaw, kaja ai hpe, kaja ai hku htang na. Tinang hpe kaja ai wa hpe, kaja ai hku bai htang na. Lahkawng gaw, n kaja ai hpe, n kaja ai hku bai htang na. N kaja ai wa hpe, n kaja ai hku bai htang na. Masum gaw, kaja ai hpe, n kaja ai hku bai htang na. Mai kaja ai hpe, n kaja ai hte bai htang na. Rai timung, dai ni anhte sharin la na matu gaw, mai kaja ai hte n kaja ai hpe tang kau ga, ngu ai re. Rai timung, ndai masum hpe yu shaloi gaw, anhte shinggyim masha wuhpung hpawng hta byin taw nga ai, yawng hta byin chye ai lam hpe mu mada lu hku re. Tinang a ntsa kaga langai wa kaja jang she, tinang mung kaja na, ngu ai re. Ndai hku anhte chye kanawn mazum ai. Na kaja jang ngai mung kaja na re. Myen hku gaw, သင်ကောင်းလျှင် ကျွန်တော် မဆိုးပါ, ကျွန်တော် မဆိုးပါ. Dai gaw, nang kaja jang ngai gaw, n kaja hku gaw n galaw na re nga, hkyam sa ai hku tsun ai ga ra nga. Dai hku, anhte asak hkrung kanawn mazum chye ga re. Dai gaw, ngai hpe tsawra ai wa hpe sha, tsawra ai ngu ai chyum mung pru ai hku re. Kaja ai wa hpe kaja ai hku galaw na ngu gaw, ngai hpe tsawra ai wa hpe sha, tsawra ai ngu ai, tsawra lu ai ngu ai lachyum re i. Dai mung Karai Kasang n ra sharawng ai re i. Nang hte ni dik ai, tinang hte tinang a kahpu kanau hpe sha tsawra lu ai ngu gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam n rai na re i. Tinang gara de gara madang du taw nga ai, dai gaw, tinang hpe tsawra ai wa hpe sha tsawra lu ai ngu gaw, tinang hte ni htum, tinang hpe karum shingtau lu ai wa, tinang hpe madi shadaw lu ai wa hpe sha tsawra lu ai lam re. Dai Karai Kasang a kashu kasha n tai lu nga ai. Dai zawn re ai myit masin gaw, anhte shinggyim masha, shinggyim maka kumla, shinggyim masha asak lam sha re, jat na lam hpa n nga lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai mung anhte a matu, anhte myit da nna, kaja ai hpe kaja ai hku htang na, majaw ai zawn zawn gaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang awng sharawng ra sharawng ai lam de n du lu ai hpe mu lu hku re. Nambat lahkawng gaw, n kaja ai hpe n kaja ai hku, nang n kaja, ngai mung n kaja, hpa n ra, loi dik ai, tsun ma mai tsun ai, tara ma shinggyim masha maka hku na, tara ma tara zawn zawn rai nga ai. Nang n kaja majaw, ngai mung n kaja le, hpa baw byin a ta? Tara wa mung sharawng na re, rai nga ai, ngai n kaja majaw shi mung n kaja ai. Hpa nau n shut ai zawn zawn nga ai. Rai timung, anhte myit yu lu na matu gaw, anhte a ntsa n kaja ai wa hpe anhte n kaja hku n htang ai ngu gaw, anhte a ntsa shi gaw kachyi sha n kaja ai. Anhte gaw law law bai nhtang chye ai lam hpe mung mu lu hku re i. Dai hte sha shut ai wa ngai gaw dai hte nhtang kau ai. Yaw, dai a ta hpe anhte shadawn lu na i? N shadawn lu ai. Dai majaw, myit da hta grau nna anhte gaw shut chye ai lam hpe mu lu hku re i. Mi gaw masha langai gaw, shinggyim masha shada, anhte tara maning ngai mung bawk de lung ai shaloi gaw, grai hkau ai manang lahkawng shala hkat ma ai. Shala hkat ai she, kaja ngai gaw, mi gaw shala hkat, shala hkat rai nna wa she, ya hkrung rai jang gaw, ga law hkat wa sai e. Anhte mung ga law hkat ai asin du wa yang gaw, ga law hkat ai asin hku pyi n mu shi nga. Shan grai hkau ai yan wa, ndai hku shala hkat wa ma a gaw, dai asin hta, ya hkrung rai jang, langai mi kaw nang nhtu shat de na she, teng di dat sa gaw, dai gaw kalang dat nyaw. Shaloi gaw ndai wa hpa baw nga a ta, hpa rai nang, dai hte nhtu hte du wa a ta, ngu yang, ndai wa ngai hpe galaw ai nawng na sai ta? Shala ai zawn zawn di nan, ngai nye na asak hkrun lam hpe grai hkra lam rai nga nga, tsun wa. Dai majaw, n dum shami anhte gaw, n kaja hpe n kaja htang ga nga yang, shinggyim masha maga hku nna jaw ai zawn zawn rai timung, ndai gaw, anhte bai nhtang ai shaloi, kaba la ai hku nna mung anhte bai nhtang, shinggyim masha re ai majaw, anhte kadai a ta n chye ai majaw byin ai lam re i. Ndai gaw, ngai gaw, Myen hku tsun ga, mahuk mahkan re, jaw dum ai. Ngai hpe hkum sa shut mu. Ndai, ning re lam re i. N jaw n ang ai hpe anhte gaw n kam hkam ai, hpung masha ni tai wa chye ai. Tinang dai kaw du jang gaw, tinang jaw dum ai zawn rai wa ai hpe mu lu hku re i. N jaw n ang ai lam gaw ngai gaw tsun na re yaw, nga timung, gara de du wa a ta, nga yang dai wa gaw, tinang jaw dum ai de du wa ai. Ngai she jaw ai, ngai tsun ai she jaw ai ngu de du wa hku re i. Dai myit masin gaw, kalang lang tinang gaw, tinang galaw shut ai hta grau nna, tinang hta, tinang grau shut chye ai, shi shut ai lam hpe htang ai rai timung, grau nna kaba hku na anhte htang chye nga ga ai re. Ndai ma anhte myit dum hpa re i, kaja ai hpe n kaja ai hku, n kaja ai hpe n kaja ai hku, mi gaw kaja ai hpe n kaja ai, kaja ai hpe n kaja ai hku, ya gaw, n kaja ai hpe n kaja ai hku, bai htang ai lam re i. Ya ndai chyum daw hpe yu ai shaloi gaw, Ninghpawt Ninghpang laika 34 hta Yaku a shayi sha Dina hpe du kasha rai nga ai Shehkin a lam nanhte mu lu na re, Chyum laika Ningpawt Ninghpang laika daw ba 34 hta rawng ai. Dai gaw e, ya, Dina hpe Shehkim gaw roi ai hku rai nga i, roi kau ai majaw, jahpoi ai, shi a asak nang hpe jahpoi ai majaw, dai Dina kahpu kanau rai nga ai, i, Yaku a kasha ni, i, tinang a kayung hpe, Shehkim hpe, galaw ai lam hpe shanhte matai daw mayu ai. Matai daw na matu shanhte lajang ai. Chyum laika kaw yu yu ga. Lajang ai shaloi shanhte grai myit yu ai i. Dai majaw mayu dama lam hku nna she galaw ga, mayu dama lam she ndai n mai byin ai lam hpe i, byin hkra galaw ai. Mayu dama lam she lajang ga, nga nna she, mayu dama nye kasha, nye kayung hpe la jang gaw, nanhte ma matu gadoi ra ai, nga. Dai gaw nga ai ni yawng hpe la kasha yawng, la hpe sha, la kasha ramma hpe sha n rai sai, la kasha yawng hpe matu gadoi shangun lu hkra galaw ai. Hkawhkam amying re majaw gaw, hkai ndai daram re ai rai sai gaw, mayu dama lam shaw saga, waw saga nga ai hte yawng hpe matu gadoi ai. Anhte chyawm matu gadoi n hkam yu na n chye, gade daram gawng kya wa hku n chye, masum ya rai jang, manu mana, dai kaw na, la ni gawng kya ma ai ta? I, gade machyi hku n chyawm n chye. Rai jang e, dai shaloi gaw, jau kaw na lajang da ai, Simun yan Levi woi awn nna, dai kaw na la kasha yawng hpe kahtam sat ai lam, ndai Chyum daw gaw mu lu hku re. Ye, ndai, kaja nga gaw, yu, shi n kaja majaw anhte ma n kaja nga nna, htang ai lam sha rai nga. Simun yan Levi gaw, rai timung, ndai lam hpe kadai woi awn a ta nga yang, Yaku a kasha yan rai nga ai Simun yan Levi woi awn ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Yaku shaman ya shaloi gaw, ndai Simun yan Levi hpe n shalap man ya lam hpe Chyum laika hta mu lu hku re. Lamu ga garan ai shaloi, ndai yan hpe n shalawm ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, Israela masha ni ndai lamu ga garan ai shaloi shang hpang n lu ai lam, anhte Chyum laika hta yu ai shaloi gaw mu lu ai. Ndai Simun yan Levi jaw ai zawn zawn, n kaja hpe n kaja htang ai gaw hpa n ra ai zawn zawn rai timung, ndai Chyum daw a hku yu ai shaloi gaw, Karai Kasang n na sharawng nga ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Myit kadun ai, myit hpe mashu ai lam re, ndai n galaw ginrai asak hkrun lam re. Nambat masum gaw, kaja ai hpe n kaja ai hku, tinang ntsa grai kaja ai, sa hkrap dan nna gumhpraw hkoi ya rit law nga nna, hkoi ya dat ai. Rai timung, lu wa jang n dum mat ai, chyeju n dum ai myit masin rai nga. Kaja ai hpe n kaja ai hku galaw ai gaw, ndai, anhte grai n kaja hku re, hpung masha rai timung, tinang a ntsa kaja ai hku galaw tim, tinang gaw n kaja ai hku htang ai, chyeju n chye dum ai asak hkrun lam re. Anhte hpung masha ni gaw chyeju dum chye ra ai. Kadai gaw gara hte karum sai, kaning re gaw gara hku karum sai, ngu hpe anhte galaw ra ai. Mawa mi gaw, shanhte numla numya shaloi gaw, atsawm sha jahpan galaw, atsawm sha jahpan galaw, kade kadai gara kaw na hkawt yawng ka hpe mu lu. Dai majaw, lani mi na de na shanhte gaw ndai lam hpe lu hkra bai galaw ya, hkoi na rai tim, ndai gaw n mai shut ai lam shanhte chye, chyeju dum ai myit masin re. Ya anhte mung Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra, ning re shara gaw, Karai Kasang sa ya, ngai mung grai chyeju dum ai. Ning re, nanhte a man e shawng e tsap nna Karai Kasang a mungga sakse hkran dam nna matu, ahkaw ahkang lu ai grai chyeju dum ai. Ndai hta lai ai lam hpa n nga sai. Rai timung, ngai yu ai e, dan e nang nye, ngai hte hkau ai langai mi hpe, nye manang langai mi hpe ngai tsun ai. Nang gaw nawku jawng n sa na daram gaw, asin pyi wa sai kun? Karai Kasang hpe nawku daw jau na n ra hkra asin pyi sai kun, ngu ngai ga san san ai. Anhte ma myit yu hpa de i? Anhte wa, Karai Kasang hpe nawku daw jau na aten n ra hkra, Karai Kasang man e sit shang na matu n ra sai ngu ai myit hte wa, anhte asak hkrung nga ma ni? Chyeju n chye dum ai myit, Karai Kasang na shadawn ai lam re. Ya, shawng na bat wang ai chyeju dum let, anhte chyeju dum ai lam gaw Karai Kasang awng shawng ai lam re ngu nna, mungga htawn sai, anhte chyeju dum ginra nga ga ai re. Chyeju n chye dum ai hku nna, anhte gaw matai htang hkrup nna dai, anhte myit dum ra nga ga ai re. Karai Kasang jaw ya chyeju gade law htam ai, langai hte langai n bung ai anhte hpe jaw ya. Langai hpe myu mi n-gun atsam hte anhte hpe jaw ya. Kalang lang anhte yak ai hkak ai hkrum ai nga timung, anhte hpe Karai Kasang kaja dik ai hku lam matsun na matu she re. Dai hpe anhte yin la ra nga ga ai. Dai gaw anhte hkrap sum taw nga ai ni, anhte hpung masha ni gaw Karai Kasang man e chyeju dum shakawn ai anhte asak hkrung ra nga ga ai re. Mana, sha ngai e ndai chyum daw ni hpe hti rai nna, au, myit yu ai shaloi, ngai zawn de, ya ngai bum de she ngai htaw anhte a buga nawng sa nga gaw, hpung hpe woi awn taw nga ai. Ning re shara hpa pyi n chye, hpa pyi n byin ai, ngai daram anya ai, tara hkaw mung n chye ai wa hpe wa, ndai mungdan de lahkawng lang, ya lang ngai mali lang du sai. Sa ya nna nanhte nu wa ni, manu mana tsawm ai ni, manu mana hkrak ai ni, grai chye ai ni, nanhte grai arang bang nna, Karai Kasang man e kyu hpyi nna, lu sa ni a man e, Karai Kasang a sakse hkam lu mu, grai chyeju dum hpa re mu. Ngai grai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga hkrai re. Ga Shagawp laika daw kaba 17, kaji 13 hpe hti mayu nngai. Kaja ai a malai, n kaja ai htang jaw ai wa gaw, n kaja ai gaw shi a nta hta na prai mat lu na n rai. Nang kaw na sha prai ai hku pyi n tsun ai, na a dinghku, na nta masha kaw na pyi n prai na re. Dai majaw anhte gaw, n kaja ai hpe n kaja ai hku, kaja ai hpe n kaja ai hku htang na, anhte Karai Kasang n ra sharawng ai lam re. Galoi mung, n kaja ai kaw na gaw anhte lawt lu na lam n tsun ai, n kaja ai kaw na galoi mung nta kaw na rai wa lu na n re ta. Anhte wenyi makam masham hta rai timung, shinggyim masha kanawn mazum hpawng hta rai timung, chyeju galaw ai hpe matsing da nna galaw htang ra nga ai, mi na mawa ni galaw hpa, anhte gaw chyeju dum ra nga ai re. Myen a tan lahkawng na a re mau mi gaw e, talup tsa hpu tu chyeju nga, manu mana anhte sharin la hpa re e. Gup mi, n gup mi sha lu sha ai, shi a chyeju gade kaba, sat na kaw na shalawt la hkrum ai. Ning re lam anhte gaw chyeju dum ai asak hkrung hkawm sa lam, Karai Kasang anhte hpe gade daram jaw ya nga ai, karum ya nga ai hpe anhte chyeju dum ra ai. Dai hte maren anhte kanu kawa ni hpe chyeju dum ra. Kanu kawa gaw anhte hpe shanhte chyinghkai ga, kachyi ten kaw na, gade daram anhte hpe lanu lahku nna, nye kasha masha ni a madang du hkra nga nna, tinang chye hku nna, shakut shada ai, ndai chyeju ni anhte gaw galoi mung dum ra nga ga ai de. Jahtum na hta, kaja ai hte n kaja ai hpe dang kau ga. Kaja ai hte n kaja ai hpe dang kau ga. Ndai gaw, mi chyum daw kaw mung anhte mu lu sai hku re. Ndai grai yak ai lam re, ndai madaw gaw anhte hpe Yesu sharin ya ai lam re. Mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau ga, mai kaja ai hte n kaja ai hpe dang kau ga, ngu ai chyum re. Ndai chyum daw gaw hta e mi chyum anhte, mi anhte rau sha chyawm hti ai gaw, Roma ni kaw shangun ai laika daw kaba 12 kaji 21 hta, n hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u, nga matsun da ai lam re. Ndai gaw Yesu anhte hpe sharin ya ai lam, Hkristan asak hkrun lam re, tatut galaw na grai yak ai lam re. Rai timung, ndai gaw Yesu Hkristu a rawng shawng ra shawng ai re majaw, anhte dai hta hkawm ra nga ai re. Dai majaw, ndai gaw htu jau kaw na matsun nga, tsawra ai ni e, tinang nang, ting nan nan matai hkum htang mu da. Karai Kasang a pawt bu pawt singdawng na hpe ala nga mu da. Kaning rai nme law, dai Madu tsun ai gaw, shi tsun ai ni, dai Madu tsun ai gaw, matai htang na ahkang ngai chyu lu nngai, ngai tai na we ai, nga nna ka da ai, Chyum laika mung ka da lam re. Dai sha n-ga, dai hta n-ga, nang hpe hpyen ai wa hpe, hpyen ai wa kawsi nga yang, shi hpe shat jaw u da. Kadai lu galaw na, ndai galaw ra ai magam bungli re. Shi hpe shat jaw, hpang gara nga yang, lu na jaw u da, hpang gara lu nga yang, lu na jaw u. Tinang hpe sat na, nat na, shatan hkan, sat na nat na pyi hkum tsun, nau shatan ai wa hpe anhte n chyu ai. Ngai na lam chyu tsun, na mi mu. Gara hku jaw lu na, gara hku jaw sha lu na. Dai lam galaw a yang gaw da, shi a baw ntsa e rung nga ai wan n-ga, nang sumhpun da na wu ai. Anhte Yesu Hkristu Karai Kasang a kashu kasha ni le, anhte gaw matai htang na ahkang n lu ai da, nang matai htang na atsam ma n rawng ai da. Dai majaw, ndai mai kaja ai hte, anhte gaw kaja ai, n kaja ai hpe dang kau lu na matu, Yesu Hkristu anhte hpe matsun da ai hte maren, anhte a asak nlang hta shating sharai la nga ga ai. Ga ai, ye, tinang a ntsa n kaja ai hku galaw ai hpe, n kaja ai hku bai matai n dawt na matu, ye, Karai Kasang hpe ahkaw ahkang jaw na matu, hpyen ma kawsi yang lusha jaw na lam, hpang gara yang hka jaw na lam tsun ai, n kaja ai hku galaw ai hpe, anhte gaw kaja ai hku galaw nna, dang kau na matu re da. Dai gaw tsun na, mai kaja ai hte, n hkru n hkra hpe dang kau u da. Dai gaw, anhte, dai hpe dang kau ai a majaw e, anhte hpe n hkru n hkra hte n dang lu na re da. Dai n hkru n hkra hpe anhte mai kaja hte galaw dang kau ai majaw, anhte hpe mung n hkru n hkra ai gaw n dang na re lam, tsun da lam hpe mu lu re. Chyum laika hta Dawi a asak lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, Shawlu hkawhkam a shi hpe gyam sat ai, aten shagu, manit sakan shagu, Dawi hpe asak gyam ai hpe mu lu ai re. Rai timung, Dawi kabaw re da, Shawlu gaw namman chya hkam da sai hkawhkam she re, shi a lata hte kachyi mi pyi n du u ga, shi kyu hpyi ai. Dai majaw, Dawi majaw Shawlu hpe sat na ahkang grai lu ai. Galaw ai ni, hpa n galaw ai, Karai Kasang a mungga hte, Karai Kasang a awng sharawng ai lam hta hkawm sa lam hpe mu lu hku re. Bai nna Yawsep a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, anhte mu yu na re, kahpu kanau ni gaw shi hpe n chyu ai majaw, dut sha kau dat ai. Si na matu lajang ai ra nga, si mat u ga nga, ndai de du mat wa jang gaw, n hkrum sa na re nga mi. Rai timung, Yawsep gaw, Yawsep hte Karai Kasang gaw arau nga ai majaw, kaning re kaw mi du timung, shi a myit hta, mi tsun ai hte maren, mai kaja ai hte n kaja ai hpe dang kau na matu shi sharawng taw nga myit hta bang da ai majaw, shi hpe n kabai da ai, shi hpe shagrau ai lam mu lu ai. Shi kahpu ni hpe n pawt ai sha n-ga, kahpu ni hte hkrum ai shaloi kaning nga tsun a ta? Nanhte hpa ngai na matu hkum myit ru mu ta? Mahkra ndai lam byin wa na matu gaw, Karai Kasang lajang ai lam she re, nga nna hkam la ai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw masha law law hpe shalawt na matu she re. Karai Kasang ngai hpe shangun dut sha dat ai nga ga hpaw mi mung n tsun ai. Nanhte ngai hpe dut sha dat nna ndai lam byin ai lam n tsun ai. Ndai lam byin ai lam mahkra gaw, masha law law hpe hkye na matu, Karai Kasang lam lajang ai re, nga nna shi yin la lam hpe mu lu hku re. Anhte hti lai mat wa sai, Mahte laika daw ba 5, 44 hte 46 hpe mung yu ai shaloi gaw, hpa baw re da nga yang, ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu da, nanhte hpe zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu da, dai Yesu Hkristu sharin ya. Shing rai yang gaw, da sumsing lamu na nga ai nanhte a Kawa, kashu kasha ni gaw, nanhte tai na marin dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa e shi a jan hpe shi pru shangun nga ai rai nna, rap shara da lam hpe mu lu ai. Kaja ni hpe ma, n kaja ni hpe ma, jan gaw maren sha de, marang htu ai mung maren sha de dai. Nanhte hpe tsawra ai ni hpe sha tsawra myit yang gaw, Nanhte hpa shabrai lu la na myit ta? Kang hta ai ni pyi dai gaw lu galaw ma ai da. Anhte kang hta ai ni a sin sha naw re ni, anhte myit lu ra nga ga ai re. Shani shagu na anhte a asak hkrun lam hta, i byin hkrum hkra wa ai lam mahkra gaw, Karai Kasang anhte hpe, Karai Kasang a hkaw ahkang jaw ai majaw byin ai lam re hpe, anhte bawn byin dum ra nga ga ai re. Grai yak ai ahkying aten rai tim, kaja ai ahkying aten rai timung, kaning re ai ahkying aten rai timung, anhte a byin hkrum hkra wa, anhte a ntsa byin wa ai lam mahkra hpe, anhte gaw kaja ai hku, mai kaja ai hku, hpan na matu mung, anhte a hkaw ahkang kaba re. Ndai hpe anhte a hkaw ahkang la ra. N kaja ai wa gara hku kaning re rai timung, anhte gaw dai anhte a ntsa kaja, n kaja ai wa hpe, kaja ai galaw dat na matu, anhte hpe Karai Kasang a hkaw ahkang jaw re ngu nna, a hkaw ahkang hku myit la nna, anhte gaw bai htang ra nga ga ai re. Anhte shaloi she hkara hpyi hpyi na, anhte tsawra ai myit matun lu na, ye. Law law anhte gaw, dai wa a matu anhte aten law law jaw lu ai, ye. Anhte gaw dai de a ntsa e anhte sa wa lu ai, yaw shadaw shada lam kaba dai de tu wa ai. Shaloi, anhte hte rau Karai Kasang anhte hpe sharawng na re, shaman na re. Karai Kasang anhte a maga tsap nna, awng dang ai asak hkrun lam hta hkawm sa shangun na re, ngu nna, dai ni nanhte tsawra ai nu wa ni hpe, ndai hte mi tsawra myit hte, karan katsan jaw dat nngai law.